أشهد أن لا إله إلا الله. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, жакъасеб дарсил тема нилъер буго лъикӀал чагӀигун гьалмагълъи гьаби ва гьезие зиярат гьаби. Гьезие, лъикӀал чагӀазе зиярат гьабиялъул хӀакъалъулъ Къуръаналда Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала Муса аварагасулги Хизри аварагасулги ккараб къисаги бачунеб буго. Щибаб нилъеда гӀемер рагӀараб жоги букӀин батила, иншаллагь, цо рехь ккани гьелъулги бицина. Муса аварагас цо къоялъ Бану Исраилада цебе вагӀза гьабулеб мехалъ, гьас гъосде цӀехола гьал гӀадамалъ бищунго жо лъалев чи щивила. Мусаца абула цинги жив вугилаха. Ну, гъов аварагги вугелъулха гъос битӀунги ан букӀуна, но кин бугониги Аллагьас гъосда цо упрек гьадин гьабула Аллагьас, дуца жинде гӀелму гӀунтӀизабичӀин абунха. Цинги гъодин абичӀелъул Аллагьас гъосда бихьизабула бицун гъосие Хизри гьади-гьадинаб батлъи инав вуго, гьеди-гьадинаб батлъи а, цадахъ ччугӀаги босе. Гъоб ччугӀа биларалъув гьенив ватизе вуго дуда Хизри абун, гӀемер кӀудияб къиса буго. Гьанчи гьенисан нилъеда бичӀчӀунила, гӀалимзабаца абулеб буго, кигӀан макъамалъе Хизри авараг Мусадаса гьитӀинав вугонаниги, кин бугонаниги, Муса аварагасда зиярат гьабизабунила Аллагьас Хизри аварагасухъе. Цо-цо гӀалимзабаца Хизри авараг вукӀанилаги абула, цо-цояца вали вукӀанилаги абула. Гьедин батаниги, валиясухъе живго аварагасцин зиярат гьабунила, вали вукӀун ватичӀони авараг вукӀун ватанигицин, Мусаде вахараб авараглъиялъул макъамалда Хизри вукӀинчӀинги абулеб буго. Кин бугонаниги, Аллагьас Мусаде абуна Хизрихъе зиярат гьабен. Цинги гьелдасанги нилъеда бичӀчӀине кколеб абулеб буго гьаниб лъикӀал чагӀазухъе зиярат гьаби лъикӀаб гӀамал кколеблъи. Гьединго Анасидасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, цо къоялъ Абу Бакарги ГӀумарги, радияллагьу гӀангьума, ва аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хун хадубха, гъов накълулъун хадуб, гьез абунила, ГӀумар асхӀабасде Абу Бакар асхӀабас абунила, лъайила живгун Умму Айманихъе. Умму Айман йикӀуна аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, инсухъан щварай гъараваш, гьас цинги Хадижат ячиндал, радияллагьу гӀангьа, гьас йиччарайха. Цинги гьав гьасие тарбияги кьола йикӀарай чӀужу. Гьай йикӀуниго бищун тӀогъой тӀоцее гьижра гьабун Маккаласа Мадиналде аразулъанги, ислам босаралъанги гьайги йикӀунигоха Умму Айман. Гьедин ГӀумариде Абу Бакар асхӀабас абураб мехалъ гьал ун вуго цадахъ. Гьал гъоре щвараб мехалъ гьал рихьидал Умму Айман гӀодуниго. ГӀодараб мехалъ гъоз цӀехон буго гьалъде, щайила мун гӀодулей, авараг накълулъиялда гӀодулей йикӀинищха гъойги, дуда лъаларебщила нилъеда аскӀоб бугеялдаса лъикӀалде, ай Аллагьасда аскӀоб бугеб гӀемерал нигӀматаде аскӀове накълу гьабун авараг араблъи, гьебги гъосие лъикӀаб бугеблъи дуда лъаларебищин абунила гъолъ. Гъолъде Абу Бакар асхӀабас. Цинги гъолъ абуна, лъалила жинда гьедин кин бугонаниги, жий пашманлъунигила нилъехъа вахӀю къотӀиялъе гӀол. Гьеб вахӀю къотӀилагиян пашманлъунигила гьей гӀодуниго нахъеги. Гъолъ гьал кӀиялгоги рагъаризабун вуго гӀодизе. Гъол кӀиялгоги гӀодун вуго цадахъ. Гьаб хӀадисалдасан шархӀ гьабун нилъее бичӀчӀине кколеб пайда абун, гӀалимзабаца хъвалеб буго, гьалдасан кколила лъикӀай чӀужугӀаданалъухъе бихьинаца къокъа гьабун зиярат гьабизе бегьи бугилан нилъее бицуна. ГӀумар асхӀабасги Абу Бакар асхӀабасги гьабураб. Ва гьединго лъикӀал чагӀи нилъедаса ратӀалъиялъул пашманлъун гӀодизеги бегьулила, чи хунил абун, цо дорахъ арал гӀодаби гьаризе гуреха, просто цо лъикӀал чагӀи нилъедаса ватӀалъун пашманлъиялъул гӀоди загьир гьабизеги бегьиялъул гӀаламат бугила гьаниб абулеб буго гӀалимзабаца. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго, цо чияс цоги росулъ вугев вацасде, жиндирго гьудуласде зиярат гьабула букӀун буго. Гъоб зиярат гьабулеб мехалъ Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала гъосул нухалъ чӀезе, гъосухъ балагьун чӀезе гъове цояв малаик витӀун вуго. Гъов витӀун малаикун гъосде тӀаде щвараб мехалъ гъов малаикас абун буго: «Мун киве инайила?» Гьас абун буго: «Жинда гьадин-гьадинаб росулъ лъалмагъ вуго, жив гьесде зиярат гьабизе инав вугила». Гъов малаикас цӀехон буго гъосе: «Сундуе гӀолойила цосе зиярат гьабулеб, цо боцӀи батизе рес бугебщила, боцӀиялъе гӀолойищин, цинги цо гьесул бугеб макъамалъе гӀоло, цо должносталъе гӀолойищин?» Гурин абула гъос, гьечӀго, Аллагьасе гӀоло бугила жинца гьесде зиярат гьабулеб, жинда гьев Аллагьасе гӀоло вокьунзеги вокьанила. Цинги малаикас гъосде абула: «Жив вугин Аллагьасухъан духъе витӀарав малаик, расул, Аллагьасе мун вокьиялдалъун мунги вохайила, дуе гъов гьалмагъ вокьараб гӀадлан Аллагьасе мунги вокьанила». Гьединго цоги хӀадисалда абулеб буго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугониги жинца унтарав гьалмагъасде зиярат гьабурав, гьесде малаикас ахӀулила, мун лъикӀлъанила, ай лъикӀлъайгин абун дугӀа гьабулила, дур вилълъун унеб бакӀги, ай дур гӀумруги лъикӀлъанила. Цинги дуцаго хӀадуранила дуе алжаналъуб цо гьитӀинаб рукъ хӀадуранила дуего абун ахӀдолила малаик. Цинги гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас хӀадис буго, гьав нилъеда аскӀов гӀодов чӀарав чи, ай нилъеца гьалмагълъи гьабулев чиясул мисал бугила духи бичулев чиясул, яги гъоб цо къебедасул букӀуна, цо цӀабулеб жо, цо цоцаде данде къан цо цӀабулеб жо, гьелеб жо бичулев чиясда релълъун, яги духи бичулев чи, яги гьерело жо, гьеб жо бичулев, гьеб пулев чиясда релълъун вугила. Щайин абунани, гъо духи бичулев чиясда аскӀов мун чӀанани, гьес яги дуе духи кьолила, яги дуца гьесухъа бичун босулила. Гьеб кӀиябго ккечӀунани, гьесдасан бугеб махӀаги дуда хутӀулила. Гьединго лъикӀав чиясул мисалгиха, дуе гьитӀинаб бугонаниги, пайда ккечӀогон гъос толарила. А гъоб гьерело пулев чияс гъос ялъунани дур ретӀел бухӀизабизе рес букӀунила, яги цо кӀуйил махӀ бахъинчӀонаги мун гьесдаса аскӀоса унарила. Гьелъул мисал бугила гъо квешав чиясулги, кигӀан дуда лъаларин ккананиги, лъалареб хӀалда тӀабигӀаталъ цоги чиясул тӀабигӀат босулила гьелъ, квешав чиясда аскӀов чӀанани, дуда лъачӀогоцин дуца квешал чагӀазул тӀабигӀат босулила. Цинги цо къоялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, Жабраил вачӀине кватӀанила 40 къоялъ. 40 къоялъ вачӀинчӀеб мехалъ, цинги вачӀун хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъосде абулила: «Я Жабраил, мун щайин кватӀарав жинхъе, жив духъе гӀишкъулъун вукӀаниха, мун вачӀинегӀан балагьун чӀун вукӀанин». Гьединго цинги Жабраил малаикас гьодин абидал, гъосе жаваб кьола: «Жив дудасаги духъе вачӀине гӀишкъуялда вукӀанин, кин бугонаниги жив Аллагьас амру гьабун гуронани рещтӀунарев чи вугила. Аллагьас амру гьабидал рещтӀунила». Цинги гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хӀадисалда бицунеб буго: «Дуца гьалмагълъи гьабугейила муъминчигун гурони, цинги дур квенги кунгейила Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясухъа». Муъминчийила абун абулеб буго, мунафикълъун дуда мухӀканго кинхаги нилъедаги лъалеб, цо мунафикъин ккарав чиясдагун гьалмагълъи дуца гьабугейила, хӀакъикъияв бусурманчигун гьалмагълъи дуцаги гьабейила, а дур квен кунгейила, гъов Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясила абураб магӀна кколила, дуца кваниде ахӀулашха нилъеца, гьоболлъухъ ахӀун гьедин дурго квен кваназабугейила, гъов Аллагьасукьа хӀинкъичӀев чиясда. Щай гъоб, гъов Аллагьасукьа хӀинкъичӀев чиясе мун кумекчилъун ваккулила, гъосие квенги кьун, гьесие Аллагьасе гӀасилъизе кумек гьабурав чилъун ваккулила мун, гьедин кваназеги ахӀун кваназавунани. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, гьикъулеб буго: цо чиясе цо къавм бокьулила, амма гьелда нахъе рагӀизе кӀола гьечӀила гьесда. Гьелъиеги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щиб дуца абулеб цӀехеда, гъос абун буго: чи жинде вокьарав чигун вукӀунила. Ай ахир къиямасеб къоялъ тӀаде рахъине гьарулеб мехалъ, нилъее щив вокьарав, гьелгун тӀаде нилъ рахъине гьарулила. Гьединго цоги хӀадисалда аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цо агӀрабиясха, цо гӀалхул гӀарабияв абула гъосде, гъос цӀехолеб буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, ахир къиямасеб къо кидайила байбихьизебги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго: «Дуца гьелъие щибила хӀадур вугев?» Гъос абун буго: «Жинца гьелъие хӀадурун вугила Аллагьги Аллагьасул Расул вокьиги. Ай, гӀемераб гӀибадат хӀадур гьабун гьечӀила». ГӀемераб гӀибадат хӀадур гьабун гьечӀила абураб магӀна кьоларила гьас гӀибадат гьабуларил абураб. Гьелъул магӀна кколила, жив кигӀан гъоб суннатал какалги кӀалалги ккун вугонаниги, кин бугонаниги, жинда кӀолеб хӀалалда гъоб гьабизе кӀоларила, кин бугониги жинде Аллагьги гьесул аварагги вокьулила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъосде абулеб буго: «Мун дуего рокьаравгун тӀадеги вахъине вуго», – абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги хӀадисалда абулеб буго, гьаб къокъа хал гӀадамал жавгьарал ругила. Жавгьаралги кигӀан батӀа-батӀал рукӀунел, гӀодорегӀаналги, багьа тӀадегӀаналги, кигӀан хиса-басарал, цинги батӀа-батӀал рукӀунел ругел гӀадилан гӀадамалги гьединалго рукӀунила. Цинги гьал рухӀалги боял ругила, гьезулъа рухӀазе цоцазе рокьарал цоцалъ лъикӀ рукӀунила, а рухӀазеха нилъерго ракӀалъе цоцае рокьичӀел чагӀи цоцалгун квеш рукӀунила. Гьединго цо ГӀумар асхӀабасул ккараб, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас бицараб цо хӀадисалда рекъон ГӀумар асхӀабасул ккараб цо къиса, гьесухъе цо къокъа бачӀун буго. Йеменалса цо къокъа бачӀун буго, гьеб къокъаги букӀун буго гъазаваталда инаргел къокъаха. Цинги гьеб къокъаялъулъ ГӀумар асхӀабас цӀехон вуго, нужелъ вугевщин Увайсин абурав чи. Гъоз абун вуго, вугила. Гьезги гьикъун буго цинги Мурад абураб къокъаялъул Къарн абураб кьибилалъул, гьелда гъорлъа кколевщил гьев, гьез абула кколила. Цинги гъос цӀехола, дуда унти букӀарабщин барас унти. Гьеб барас унтиги сахлъарабщила дудаса, диргьам цо гӀаданаб къадар хутӀун хутӀараб сахлъарабщин дудас. Гъос абун буго сахлъанин. Цингиги гъос абун буго, дурги эбел йигин дуе йокьулеха, дур мунги гъойгун лъикӀ вукӀун вугевщин бугин абун буго. Цинги ГӀумар асхӀабас гъосде абун буго, жинда авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рагӀанин абулев жинца, нужехъе вачӀине вугин Увайсин абурав чи, Увайс бин ГӀамир абурав чи. Гъовги вукӀине вугин, Йеменалса гъазаваталъе кумек гьабулел чагӀалъ вачӀине вугила гъов нужехъе Къарн абулеб, гъов Мурад абулеб къокъаялъул Къарн абулеб кьибилалсаги гьесдаги барас унти букӀанин, диргьамалъул къадаргӀан хутӀарабаги сахлъанин, нужеда гьесде абизе кӀвананиха, жинде мунагь чурейин, Аллагьасде гьарейин нужеда гьесде абизе, гьев нужехъе щванани, гьесда нужего мунагьал чуризарила. Гьев Увайсул Къарани абурав чи вукӀуна, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьав хӀадисалда рехсон вугев табигӀиязул бищун лъикӀав. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам жинцагоги бицарав, гьедин ГӀумар асхӀабас жинцаго, хӀатта асхӀабас табигӀиясдеха, табигӀи ккола авараг вихьичӀо, аварагасда хадув вачӀун. ТабигӀиясде гьарула живго ГӀумар асхӀабас жинде мунагьал чури тӀалаб гьабейилан абун. ГӀалимзабаца абулеб буго, гьанибги нилъеда кӀукнилъ кантӀизе кӀудияб жо бугин, кигӀан чиясда кӀудияб макъамалъул чи вугонаниги, дагьаб гьитӀинаб макъамалъул чиясдеги гьес гьаризе бегьулин жинде мунагьал чури тӀалаб гьабейилан. Аллагьас нилъее хӀакъаб хӀакъаблъун бихьинеги, гьелда нахърилълъинеги, квешалдаса рикӀкӀалъизеги нилъее тавфикъ кьеги.